Birchandra amchaini lahar kotoro bike lahar patiwi khoroknwi sak derakha. Swrangsal sarini dam 4 swk tamani jorao Sadar Bazar bwkhaksini Birchandra Ratasora amchaio TR01 D 6452 number bike yak arelai lahar patikha. Nuknairok logi logino Sadar Bazar hor bwtharnai brindia rokno koktwma horkha. Phiya jorao patima thaio sogwiliya hor bwtharnai brindia rok. Yagulo yakni rang baino malkhung bara nawi hospital o thanani nangkha. Lahar patinairok sabo borokni sinimung tabuk joratwi sawi maya khon. Hwnkhe ang o jaga hwnkhe no bike yang tei speed to phaimani bo narwk maliya wngwi no yang sidi langkha hai ta. Kothona kok haino. O jaga hwnkhe Birchandra Ratasora area romjago hai ta. Sir, abo le ang bo saimaliya bumung bo jaga ni emni wansa kinto Agartala number ta bike number hwnkhe. Abo to saimaliya bo jaga ni emni wansa mangnwi no. Sir, ang fire service no call khaikha, fire service phaikha kinto phaiya jani sakang. Maruti gari bai chwng local Maruti gari bai ma rohorkha, karon rugino to chwng bachar nangnani bagwi chwng local gari bai ma rohorkha.